demisionario Evelyn Wever-Croes durante conferencia di prensa di gobierno di Aruba dialuna ultimo a elabora riba varios proyecto cu DOW ta ehecutando den momentonan aki, poniendo luz riba e continuacion di esakinan awor cu gobierno ta demisionario. En general ta trata di proyectonan andando cu ya tin fondo aloca den presupuesto y ya a cuminsa e proceso di destaho. Siguientemente Prome Minister demisionario ta comparti e proyectonan aki andando pa departamento di DOW. Nos ta mira cu loke ta trata e caminda dilanti e High Rise Hotel ta un di e proyectonan cu ta halando hopi atencion. E ta ami considera esaki un crisis riba su mes. Dus no djis un caminda den mal estado pero un crisis riba su mes. Pero awor aki nana e ta birando e joya di e caretera cu e mester ta den centro di e area turistico. Esaki ta bayendo segun planning, e prome fase. Ainda tin fase dos pa bin y fase tres otro aña tambe. Nos tin tambe proyectonan di Eagle Beach cu ta embeyecemento di Eagle Beach. Esaki ta pa loke ta fase dos. Esaki tambe ta un proyecto cu ta andando awor akinan. Nos tin tambe proyecto di renobacion di edificio di Parlamento di Aruba. Esaki ta un proyecto cu a traha hopi riba dje. Mi mester bisa presidente di Parlamento anterior, señor Vrolijk, a traha hopi duro riba e tema di e edificio di Parlamento y con pa mehora su aspecto. No solamente mehora, sino amplia tambe y haci'e accesibel pa hendenan cu, por ehempel, no por cana asina facil. Pues esey tambe ta importante. Rotonde di Plaza di Cultura ta un otro proyecto cu ta wordo atendi. Boardwalk na Malmok, fase tres, esey ta un embeyecemento tambe den e area turistico na Malmok. Tin un edificio tambe di Dimas y Dow, esey tambe ta den e proceso awor akinan. Tin tambe e proyecto di embeyecemento na Rogers Beach. Mi ta wak tambe ku tin embeyecemento den Wilhelminastraat n'e momentonan aki tambe. Tambe nos ta weta ku tin algun trabounan ta wòrdu hasí na skolnan. Mon Plaisir ta haya un fase dos di e skol avansá, ke men skol sekundario, i e skol di Juliana School tambe ku lo bini na Paradera. Ta un skol nobo ku ta wòrdu konstruí ku tin ku ta riba e lista aki. Nos ta mira tambe post di brandweer na Triple A ku ta riba e proyektonan. Riba e lista di proyekto tin tambe e Memorial di Cerro Colorado. Esei ta un proyekto ku lamentablemente a sufri hopi atraso. Ta un proyekto ku mi mes ta ku ta den mi ministerio. El a sufri atraso dor ku e destaho a tuma mas tempo ku e mester a tuma, pero ku awor aki nanan si e ta den e fase pa wòrdu presentá, si mi no ta ekiboká, anto pa despues e destaho por tuma lugá. Mi ta mira tambe ku tin un proyekto kinan riba e lista di Alto Vista, ku ta un embeyecemento di Alto Vista, di e área rònt di e kapèl, pa bin ku mas, pa ordená e situashon di tráfiko einan mas. Pa krea un espasio pa parkeo ku ta mas apto pa parkeo i ta krea un espasio tambe pa un poko mas silensio den e kapèl ku ta lokual anos komo lokalnan, komo siudadanonan ku ta bai einanan pa hasi orashon ta deseá asina tantu. Klaro tin espasio pa turismo, tin espasio pa desaroyo, pero mester tin espasio tambe pa nos por bishitá e lugá aki ku ta yena nos ku pas i trankilidat. Tin tambe un proyekto di embeyecemento na Cas Ariba, esaki tambe ta den fasenan di preparashon, esaki ta Cas Ariba na Santa Cruz, kaminda e anker ta. Nos ta mira tambe un otro riba e lista ta e embeyecemento di e misa di Santa Teresita na San Nicolas, no ta solamente, mi mester coregi mi mes, no ta solamente e misa sino mas bien e parkeo, e parken, e parkeo rond di misa, Ku ta tambe un speelplaats pa pa skolnan den e vesindario i pues huntu ku skol i huntu ku ku bisdom a yega na un plan kon pa por desaroyá e parti kinan di Santa Teresita ku segun mi tambe ta poni pa bai destaho promé ku fin di aña ainda i e gunning tambe ta poni pa bai promé ku fin di aña i e proyekto e ora pues por kuminsá asina ku tur esei keda kla. I nos ta weta tambe ku den San Nicolas nos tin un revitalisashon di sentro di San Nicolas. Esaki ta e parti di Arubus pa Seitar. Esaki ta un proyekto di Minister di Asuntu Ekonómiko ku ta ya tambe den e planifikashon pa ku promé di fin di aña. Despues tin tambe den cuadro di revitalisacion di San Nicolas, e ta parti di e proyecto di e memorial, ta e caya Dick Cooper, Sint Maartenstraat, cu tambe lo wordo embeyece pa asina nos por tin un fluho di persona mas, nos por tin e fluho di persona mas miho cuadra den e areanan cu wordo remodela, revitalisa. Manera mi a bisa e ta un lista di 47 proyecto, tin varios proyecto mas riba dje. Un so cu mi ke menciona aina ta e oficina di aduana, esey tambe ta un proyecto cu ta riba e lista. Y pues asina e departamento akinan den DOW ta trahando riba 47 proyecto pareu. Esakinan ta proyectonan cu awor akinan si nos ta kere cu por wordo ehecuta. Y manera m'a splica den e momentonan anterior of oportunidadnan anterior, Varios di e proyectonan aki a sufri retraso, no dor di DOW, sino mas bien dor di e situacion na mercado akinan na Aruba, caminda cu nos contratistanan tin hopi trabou, bo por bisa, cu e diferente otro proyectonan. Y nos ta mira cu e e tres hotel grandinan cu lo wordo finalisa fin dje aña aki comienzo di otro aña, una bes cu e trabounan ey finalisa, anto e ora bo ta haya cu tin mas espacio den nos mercado y p'esey nos ta spera cu tur nos contratistanan por inscribi pa e proyectonan aki pasobra ta destaho publico nan ta y cu nan por ehecuta nan tambe. Demisionario di Husticia y Asuntonan Social Rocco Chong a sinta cu ekipo di Bureau Traimerdia pa asina comparti cu nan e grato noticia cu despues di alrededor di dies aña a percura pa esnan cu ta riba un contract por obtene nan vaste dienst. Banda di esaki Bureau Traimerdia ta cumpli 28 aña di existencia, pues tabata un dia di double celebration. Awe nos a tin un reunion cu personal di Bureau Traimerdia, un reunion hopi positivo. Manera ta conoci nan ta haciendo un tremendo trabou pa garantisa na final di dia seguridad di nos muchanan, percura cu nan por vang nan op despues di scol, guia nan tambe pa di e forma ey nan no ta riba caya, nan no ta nan so na cas. Ta un trabou hopi importante pa e cadena social, consecuentemente pa e cadena hudicial tambe. Un di e puntonan cu nos a discuss awe ta e omzetting di nan dienstverband. E grupo aki specifico pa hopi aña ta riba un contract, algun di nan pa mas cu dies aña caba. Y mi ta contento cu danki na e trabounan di Departamento di Recurso Humano tambe, awe nos por a notifica nan cu e conseho a drenta cu nos por cambia nan dienstverband awor aki. Dus nan no lo ta riba un contract mas, pero nan ta bay drenta den vaste dienst. Mi ta kere esaki pa nan mes tambe ta algo hopi importante y mi ta contento cu nos por a duna nan e bon noticia aki awe. Awe na Hulanda tuma lugar e Prinsjesdag, un dia di tradishon kaminda públiko haya oportunidat di saludá e famia real di Hulanda, pa despues Su Mahestat Rei Willem-Alexander lesa su diskurso, e asina yamá Troonrede. Na e okashon di aña parlamentario nobo na Hulanda mester bisa ku ta e promé Troonrede pa loke ta trata e gabinete nobo di Hulanda. Elke regio telt is in het regeerprogramma een belangrijk uitgangspunt. Andere voorstellen gaan over meer openbaarheid, vernieuwing van het kiesstelsel, betere wetten en een sterkere bescherming van grondrechten. Deze agenda van goed bestuur en rechtszekerheid strekt zich uiteraard uit tot het Caribisch deel van het Koninkrijk als basis voor het gezamenlijke werk aan toekomstige welvaart en welzijn. Ik heb vorig jaar niet gehoord wat de koning nu zei over bijvoorbeeld asiel en migratie. Dat dat ja, een van de strengste beleiden moet worden, dat het strenger moet, dat het soberder moet, zei hij geloof ik ook. Dus ja, dat zijn wel opmerkingen die natuurlijk een reflectie zijn wat in de miljoenennota en in de begrotingen staat. En ja, ik ben daar ontzettend blij mee. Ik ben überhaupt, sta ik hier als een gelukkig politicus. Hoewel de koning natuurlijk de troonrede opleest, kreeg ik er zelf het gevoel bij alsof hij er zelf ook echt in gelooft. En dat vond ik echt heel mooi. Ja. Misschien is hij een heel goed acteur. Nee hoor, nee, ik denk dat hij heel authentiek is. Ik vond het een optimistische en realistische troonrede. Met aan de ene kant veel aandacht voor de kracht van ons land en de mooie zaken, maar ook waar aan gewerkt moet worden. Ook om ervoor te zorgen dat we het stabiel, sterk en veilig kunnen houden. Dus ik herkende daar heel veel woorden van ook waar we nu mee bezig zijn. Dus ik vond het heel mooi. Het is belangrijk dat er minder mensen ons land binnenkomen. En het is belangrijk dat we dat op een manier vormgeven dat het ook voor langere termijn het verschil maakt in Nederland. Dat betekent goede wetgeving, degelijke wetgeving. U heeft gezien, het regeerprogramma bestaat voornamelijk uit VVD-punten, uit ons verkiezingsprogramma. Wij hebben al deze wetgeving bijna allemaal al voorbereid, op de plank liggen, aan de slag om ervoor te zorgen dat het beheersbaar wordt. Heel veel mooie woorden over de noodzaak van verbetering van het onderwijs. Terwijl ze tegelijkertijd in het totaal 1,8 miljard bezuinigen op onderwijs en onderzoek. Het begint met hele mooie woorden over sport, maar de BTW gaat wel omhoog. En de gelden in het gemeentefonds gaan fors omlaag strakjes, waardoor er gewoon zwembaden en sportparken gaan sluiten. Dus als je het ene zegt, moet je het andere ook doen. En niet iets zeggen en vervolgens iets doen wat er haaks op staat. Rato AFTA ta duna un bista di e prijsnan di e sector alimentario na Aruba, compara cu esnan den nos region, Hulanda y Merca. Tambe presidente di American, South American and Caribbean Senators di Junior Chamber International a haya Aruba como un mision. Keda cu nos, nos ta back mesora. Buchi, ban cune! O Aruba ta nos dushi isla ta, pa sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui cu e tradicion, pa siguiente generacion. Eh, eh, tur man na laira, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando. Cultura, el futuro, Setar conservando. Isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Dia di di Bestia ta serka. Abo tambe ke partisipá i gana premio pa e miembro di famia, e maskota ei di famia? Awel e ta fásil. Kuminsá manda nos desde awe pòtrèt di bo maskota, tantu pushi komo kachó. Manda esaki na 597 23 23. Asina abo tambe ta partisipá pa gana premio danki na kompra Friskies di Purina i tambe Dog Chow di Purino. Kuminsá mand'ele di awe pa abo tambe por partisipá pa dia kuater di òktober nos ta sakando e ganador di tur e premionan ku bo ta haya pa bo pushi òf bo kachó. Kuminsá awe me na sinku nove shete, 23, 23 pasobra nos stima e miembronan di famia. Awe tuma lugar conferencia di prensa di Aruba Fair Trade Authority, caminda di elabora mas riba un investigacion di mercado hopi importante cu wordo haci tocante prijsnan y structura di mercado den e sector alimentario. Ernesto Cross di AFTA a comenta un parti importante di e rapport ta pa ripara con halto e prijsnan ta y mas halto cu prijsnan di Merca y Hulanda, pero comparabel cu e prijsnan di Kòrsou. Ernesto Cross ta elabora. Nos tabata tin dos motibo pa cuminsa e investigacion aki. Nos kier, e prome proposito tabata esun di prijs. Nos tur sa y nos tur ta ripara cu prijsnan na Aruba ta halto, pero e ora e pregunta ta kico ta halto anto cu kico bo ta compara. Y nos kier a haya sa tambe e structura di e mercado di supermercadonan. Y asina nos a sigui cu nos investigacion. Supermercadonan tin hopi productonan, pero nos a focus riba comestibelnan pasobra esey ta e productonan cu nos tur tin mester di dje, niun di nos por biba sin come. Y kico nos a haci? Nos a haci diferente tipo di investigacion. Nos a haci desk research, nos a busca den fuentenan publico, Investigacionnan cu a wordo haci caba cu a publica nan resultado nos a usa esey tambe. Y nos a haya informacion riba websitenan publico manera Camara di Comercio y otro registronan, CBS, etc. Tambe nos a haci interview, esey ke men cu nos a sinta cu varios compania, varios actor den e mercado pa komprondé kiko nan ta enfrentá kuné. Fuera di esei nos a hasi field research, esei ke men ku nos mes a bai den supermerkado pa wak preis i kompará preis. Nos a investigá e desaroyo di preis pa por komprondé kiko a sosodé den e añanan kon e preis a desaroyá su mes. Nos a wak e preis relativo den e rapòrt por wak kon e preisnan di komestibelnan ta afektá e budget di nos arubianonan. Tambe nos a chèk e preis absolut, ke men e produktonan loke nos a kompará ku otro, nos a kompará nan ku otro pais tambe. Un parti hopi importante di den e rapòrt ta e parti unda nos ta wak e struktura di e merkado. Esun ku mi ta kere ta, ya nos tur tabata sa kaba ku preisnan ta halto, pero den e rapòrt por lesa kon halto nan tabata ta. E bèrdat ta hopi mas halto ku preisnan na Hulanda i na Merka, pero E ta komparabel si ku e preisnan na Kòrsou. Ántes preisnan na Kòrsou tabata mas abou pero awor nos ta wak ku nos ta Aruba ku Kòrsou ta serka. Tambe nos a wak e efekto riba e entrada di di nos mes. Ora bo wak ku e preisnan ta asina haltu, e pregunta ta kuantu plaka bo ta resta pa otro kosnan manera awa, koriente i bukinan di skol pa bo yunan. 50 por siento di Nos Arubianonan ta gasta 40% di nan budget na comestibelnan. Esey ta un percentahe hopi halto si bo compara cu Merca y Hulanda. Na Merca ta kico 14% cu hende ta gasta na nan comestibelnan, cu na Aruba ta 40. Na Hulanda ta 20, ke men einan bo por wak si cu esey ta hopi. Nos a ripara cu den e supermercado, mi ta kere esey ta un bon noticia, entre supermercadonan tin suficiente competencia, ke men nan mes ta wak con nan por competi cu nan prijs y nos a wak cu hopi prijsnan tin diferente, depende unda bo bay bo ta haña un otro prijs. Si bo kier algo mas barata bo por bay un otro caminda pa por hañ'e. Meta sigur sigur pa stimula competencia y e meta dicon nos ta stimula competencia ta pa prijsnan baha y pa calidad di productonan subi pa tin mas inovacion. Esey ta nos, p'esey nos ta ey. Recientemente Dave Martinez, un Arubiano, wordo elegi como presidente di American, South American and the Caribbean Senators di Junior Chamber International. Nos di Telenoticia tabata presente na yegada di Dave Martinez na aeropuerto Reina Beatriz, caminda ta elabora riba su biahe na diferente pais y su posicion nobo. E biahe aki tabata enserá ku durante e último añanan mi a haña oportunidat di por a funshoná den e direktiva ku regional ku ta trata di for di Nort Amerika bin abou den Midden Amerika, Zuid Amerika i tambe ful Karibe. I e aña aki mi a postulá mi mes komo presidente. Mi a keda pidí pa ta presidente di e organisashon i esaki dignamente mi a bai pa representá Aruba pa e posishon aki i ku hopi plaser i ku hopi honor mi a keda elegí komo presidente electo 2025. Cu esaki, esaki ta nifica cu ta un oportunidad unico pa Aruba pa pone nos mes den e panorama internacional y akinan tambe di crea impacto. Osea, no ta solamente e amistad cu nos ta haci, pero tambe kico ta e impacto cu nos ta haci den dor di cada persona cu ta parti di e organisacion aki, cu nos por yuda nos comunidad, nos por yuda e hobennan cu ta lanta pa nan ta miho lidernan den nos den nos comunidad y pero y tambe pa make sure cu mi trabou en todo caso lo bay ta pa por dirigi tur e senadonan cu tin cu ta consisti rond di full Zuid America, Noord America y den Caribe pa nan ta senadonan fuerte y caminda cu nos por zorg pa Nos por inverstera anto, nos por invertí mas den nos hóbennan pa nan por por bira hóbennan lider den nos den nos komunidat. So ku esei dignamente mi mi por bisa mi ta asina honrá di por a representá Aruba i a keda elegí komo presidente kual eigenlijk e organisashon mes ta un organisashon ku ta eksistí pa ora aki mas ku ta eksistí awor aki pa 22 aña i den e 22 añanan aki ta di dos biaha ku Aruba eigenlijk ta haña un oportunidat di por karga e funshon aki i ku sumo plaser i ku hopi dignamente lo mi lo mi zòrg pa representá Aruba tambe den e posishon aki. Y ora nos bolbe presidente di parlamento nobo ta indica cua ta e reunionnan cu falta pa atende e aña aki ainda. Tambe parlamentario ta analisa e partido nobo cu a caba di lansa, como tambe candidato nobo riba e lista berde. Nos ta bek aki rato. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis y online na Onderlinge Hulp. Asina bo por documenta detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero, incluso tur documento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e topico aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerínan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina aki nos tabata draai. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fásil online. Partisipá i gana un washer and dryer meskos ku ami a gana aña pasá. Tambe tin cash prizes i premionan instantáneo. Ami ta Shanelle Vrolijk, ganador di kampaña di P&G di kompra di aña 2023. E aña aki e por ta di bo. Pa partisipá ta masha fásil mes. Kumpra dos produkto na balor di 25 florin òf mas, yena bo nòmber i bo number di telefon patras di e resibo, entregá esaki na bo supermerkado favorito. WhatsApp bo patria di bo resibo huntu ku bo nòmber i asina aki tambe bo por gana. Kòrda e último dia pa partisipá ta 30 di sèptèmber 2024. Partisipá i gana ku P&G The Perfect Wash Campaign. Aruba ta actualmente den e gara di eleccion cu lo ta tumando lugar na comienso di luna di december. Pero na mes momento Parlamento di Aruba su trabounan ta continua y den e caso aki cu un presidente diferente den nomber di Raymond Kamperveen. Den un entrevista cu e presidente di Parlamento a hacié e pregunta riba e reunionnan cu tin pendiente y con lo ta atendiendo cu esaki den e lunanan nos dilanti cu varios miembro di Parlamento cu lo ta den nan campaña electoral. Mi a haña mi lista, mi a kuminsá kombersá ku griffier tambe pa nos wak kon nos por bai yama reunion, pero atrobe manera bo sa mi a menshoná ku tin par di reunionnan di aña 2022 ku no a wòrdu yamá. I manera bo sa bo tin reunionnan ku ta leinan ku ta importante ku mester bin i bo tin reunionnan ku ta ban bisa temanan ku ta importante pa sierto parlamentarionan ku ta firma nan tres huntu pa yama anto. Dor di esei mi ta bai pasa awoki i mi ta kere pa ta transparente i open. Lo mi mester comunica cu nan, puntra nan e tema, si e ta balido ainda, si nan kier mi yam'é si of no, prome cu mi, pa nos no bay perde tempo tampoco, pasobra tin cu mi ta wak cu pa mi kisas ta importante pa yam'ele, pero mi tin cu duna e fair chance na esun di si ta oposicion of di coalicion cu a manda yam'é, pa nos por combersa y si mester buki pa nos buki nos yama e reunionnan aki. E leynan di mas importante awor ki bo buku sigur sigur ta uno e supletoire begroting 2024 e di dos parti awor ki ku gobierno bira dimensionario nos mester wak si ta bay un cambio den e di dos parti ku tin influencia riba e prome parti ku nan a trece caba y y souiso e begroting 2025 pasobra mi ta kere mane gobernador a bisa den su speech Un gobernacion ta un continuidad y si e ta na bienestar di Aruba, e gobierno cu te awo mester sigui te unda e por y pa esun cu sigui next, sigui cu e proyectonan cu mester worde caba y atrobe tur loke ta na bienestar di Aruba ta bon pa sigui y loke ta cosnan cu ta bay cuminsa awo si nan tin cu wanta. Pero e dos di mas importante sigur sigur ta Supletoire begroting y e begroting 2025. No, bon, mi ta kere wak si mi mester yama e ta keda na nan si nan ta bin of no, mi ta sincero cu bo paso ya, Mi ta mi mi tin ku bai sor mi tin ku sera un quorum pa e reunion por bai bai dor. Pero si mi yam'ele i nan no presentá, mi ta pon'é tot nader orde. Dus esei lo mi hasi. Dus si nan no bin, si nan ta preferá kampañá i no bin atendé ku e temanan, ya, pueblo mes lo wak e ora kiko nan ta disidí pa ku e parlamentarionan Pero tin aki. palabrashonnan así si ku e polítiko ku ta representá den parlamento lo? Te ainda mi no a sinta ku nan, mi tin ku bai yama un un cha pa kombersá ku nan pa wak kon nos ta bai onderhandel dor mester den temporada aki ku tin tin kosnan ku nos mester terminá òf reunionnan ku mester wòrdu yamá i wak en hoeverre nan ta di akuerdo kuné pasobra manera bo mes a bisa e kampaña nan a kuminsá kampañá kaba. Den un konferensia di prensa, parlamentario Hendrik Tevreden a trese dilanti un tópiko relashoná ku desaroyonan ku ta tumando lugar, mirando ku elekshon ta aki algun luna. Manera por a nota, algun partido nobo kuminsá lansa nan mes kaba i por a konosé algun polítikonan ku ta tras di e partidonan aki, por ehèmpel e partido Futuro di Gerlin Cruz. Parlamentario Tevreden ta kompartí su opinion ariba e desaroyonan polítiko. Partido Futuro a tarda, òf e lider di Partido Futuro den esaki, señora Gerlin Cruz, a tarda mas di tres siman, kasi un luna, promé ku el a tuma un desishon pa por sali for di partido avp kompará ku e kolega di dje ku ta señor Ryson do Nascimento ku a disidí di bia ku no ta sigui partisipá na e fechorianan ku tabata tumando den partido avp i a distansiá su mes despues di un partijraad. Nos ta mira ku señora Cruz a tarda tres pa kuater siman promé ku yega na desishon einan, pero sinembargo ora nos a pensa ku el a kibra lasonan. ku e partido akinan nos ta mira ku patras di kortina ta mesun famia Eman ta guiando e proseso aki pa asina ei Partido Futuro por kohe e votonan ku lo bai partí e elekshon aki pa lokual ku ta partido avp. Mas ainda ora bo ta kere ku partido avp ta siña un lès i ta bai den un reforma i ta bai den kambionan pa por trese un speransa nobo pa nan votadornan, den e kaso aki ku nan votadornan ta hopi defraudá den e forma kon nan a mantené tur e korupshon andando den nan partido i no a trese kambio. Sin embargo, ayera esaki, respetando kada persona mi ta bisa, a lansa yu di señor Zievinger, pero E parti mas kulminante i interesante tabata ku e propio kandidato ku ta lansa su mes ta bisa ku su tata ku ta den un situashon unda ku a wòrdu kondená pa huesnan pa kasonan di korupshon i bendementu di patrimonio di pueblo ta bisa lo ta su konsehero prinsipal. Y aki un rato e competencia internacional di gimnasia ritmica, esta Aruba International Cup 2024, ta un exito rotundo. Y den internacional pelea durante un debate na Brasil, candidatonan pa alcalde a golpea otro cu stoel. Tur esaki y mas na caminda. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama sinku ocho kuatro, ochenta i ocho, ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. The power of a skin filler inspires hair repair. New Fructis hair filler system with vitamin CG fills hair with strength seven layers deep. Reverses up to one year of damage in one use. New Fructis hair filler by Garnier. Nos mainta tur djaluna, djaranson i djabièrnè di nueb'or pa djesonor i mainta. Sigui nos riba YouTube di Telearuba. Telearuba, bo planta nacional. Salud! Salud! Nos mainta! Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. E Perla Gymnastics Aruba organisa un competencia internacional di gimnasia ritmica, esta Aruba International Cup 2024. E evento aki tabata uno grandisimo cu participacion di pais manera Brasil, Colombia, Costa Rica, Jamaica y nos propio muchanan di Aruba. Nos di Telenoticia a entrevista presidente di Perla Gymnastics Aruba, Miguel Ortiz, caminda ta elabora con e competencia internacional aki a bay. Awe tabata e final di nos Aruba International Cup binti binti kuatro. Esaki ta nos tercer edicion. E ta ta un competencia hopi bunita. E paisnan keda hopi contento con e organisacion a bay, e regalonan, e premiacion y cu nan a sinti e calor di Aruba. No solamente fisicamente nan a sinti e calor, pero e hospedahe. Esey ta ta e bunita feedback cu mi a haya di mayoria di e coachnan y cu nan a pidi pa please haci el otro aña atrobe. Y nos ta super contento cu ASU a duna nos e lugar una bes mas pa asina nos por organisa nos evento. E paisnan cu ta tey presente tabata Colombia, Costa Rica, Brazil y Jamaica y obviamente Aruba. Aruba a destaca, nos a bay contra e mihonan na mundo di di ritmica, rhythmic gymnastics, cual cu ta Brazil y nos por a wak cu nos nos nivel tabata hopi halto tog, mirando cu nos a bay contra un pais asina grandi. Un di e coachnan mes a informa nos cu na competencianan na Brazil nan ta competi tur siman y den cada competencia tin minimo 500 pa 1000 participante. Dus pa anos por tin Brazil aki na Aruba competi contra nos tabata un honor y tambe tabata pa nos a pone un level na wak na unda nos tin cu mehora nos mes pa nos por yega un dia na e level einana. Pueblo di Aruba masha danki pa apoya nos, danki pa tur e mamanan, tur e tatanan di Perla Gymnastics cu semper ta ey presente pa nos, pa nos comite. Comité di Perla tambe, masha danki pa e staff di Perla, pa e coachesnan di Perla. Nos ta sumamente agradecido y nos ta bay sigui anuncia si nos ta bay haci e competencia aki otro aña of si nos ta bay mantenele cada pasa dos aña. I den un segmento internashonal durante fin di siman sinku persona wòrdu detení pa outoridatnan venezolano. Nan ta wòrdu akusá di a partisipá den un plan pa asesiná Nicolás Maduro. Caracas ta akusá Merka di e supuesto plan di asesinato. I durante un debate na Brazil kandidato pa alkalde a ataká un otro kandidato ku un stul. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. La CIA está al frente de esta operación. El Departamento de Estado rechazó las acusaciones de participación de la CIA en un supuesto complot para asesinar al líder venezolano Nicolás Maduro y desestabilizar su gobierno. Esto después de que las autoridades venezolanas dijeran que arrestaron a tres estadounidenses, entre ellos un soldado de la Marina. En un comunicado, Washington calificó las acusaciones de categóricamente falsas. No especularía sobre por qué. Además de tomar estas medidas, los hemos visto hacer una serie de afirmaciones falsas en los últimos días sobre el motivo de su detención y creo que lo dejaré así. Dos ciudadanos españoles y un checo fueron detenidos también, dijo Caracas. El gobierno venezolano identificó al soldado como Wilbert Castañeda, definiéndolo como el jefe de la operación. Los otros dos detenidos serían David Estrella y Aaron Butter Logan a pesar de que Estados Unidos confirmó solo la detención del soldado. Esta es una situación en la que no tenemos exactamente una relación cercana con el gobierno de Venezuela, pero seguimos avanzando para tratar de reunir más información, para reunir información adicional. También España ha pedido más informaciones a Venezuela sobre las identidades de los detenidos. Madrid dijo que sus ciudadanos no eran parte de ningún complot. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América, para Telearuba. En efecto, ¿hasta qué punto hemos llegado en la campaña para alcalde de la ciudad más poblada de América Latina? En el debate televisado por TV Cultura aquí en Sao Paulo, el candidato Pablo Marsal mencionó repetidamente una denuncia de acoso sexual contra José Luis Datena y le sugirió que pidiera perdón a todas las mujeres. Eu queria que você pedisse perdão para as mulheres, o processo que corre. Foi uma acusação. Datena, que es uno de los más famosos conductores de televisión de Brasil, le dijo que esta acusación fue archivada por el Ministerio Público porque no había pruebas. La tensión aumentó cuando Marsal recordó que en otro debate el adversario intentó abofetearle y dijo que no es hombre para hacerlo. Você não é homem nem para fazer isso. De pronto fue atacado con una silla. Vai. Não! Nossos comerciais, por favor. Infelizmente, eu perdi a cabeça. El candidato que fue expulsado por la agresión admitió que se equivocó. Él dijo que perdió la cabeza por una acusación falsa que fue terrible para su familia. Pablo Marsal salió del estudio caminando normalmente, pero después posteó en redes sociales un video dentro de una ambulancia rumbo al hospital. Según el parte médico, el paciente sufrió traumatismo en tórax y muñeca, sin mayores complicaciones asociadas. Tras ser dado de alta, el postulante presentó una denuncia por los delitos de lesiones corporales e injurias y sostuvo que iba a solicitar a la justicia electoral la anulación de la candidatura del rival. A la prensa dijo que si el adversario es capaz de golpear a uno con una silla en vivo, no imagina qué podrá hacer detrás de las cámaras. Fora das câmeras. Y el pueblo de Brasil estaba seguro de que sería imposible una campaña con un nivel más bajo que la de la última elección presidencial entre Lula y Bolsonaro. Desde Sao Paulo, Dan Sister para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia Wenochi, sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Pasa un feliz anochi, te otro biaha. Y televidente asina tambe nos a conclui cu loke ta trata Telenoticia pa awe nochi. Feliz anochi. Y televidente ami ta Andrew Vrolijk sigui nos contenido.